The DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child. Ngati kuli siku limene ndikamajambula audio ndi majambula moamantha komanso momulemekeza Mulungu, ndiye ndi siku ngati la lero la Mulungu. La Mulungu ndi siku loopsa kwambiri, lifache ndimadziwa kuti anthu ambiri mmapita kuchalichi, ndipo ndi siku limene timamulemekeza Mulungu, ndipo ndi siku limene ine ndikamajambula audio ndi majambula audio yo momuopa Mulungu, momulemekeza Mulungu, ndi chifukwa ndi siku loopsa kwambiri. Ngati kukanakhala anthu 100 ku MCP amene amanena chilungamo ngati mmene akulankhulira Ayuba James komanso Anthony Bendulo, ziko lili bwino kwambiri. Koma muona kuti anthu amadana ndi chilungamo, ndipo ngati kuli anthu amene akudedwa ku MCP kapena angadedwe chifukwa choyima pa chilungamo ndi Anthony Bendulo komanso Ayuba James. Vuto la anthu andale amadana ndi anthu achilungamo amene amauza chilungamo chimene chingawathandize iwo. Ngati ku MCP kuli mwanthu osamva ndi president ndi ma ministers yake amene azunguliridwa ndi anthu amene amaoneka ngati ndi anthu achilungamo koma ali manjanjawidi, ali asatana okauka amene samamuuza president chilungamo. Munthu wanzeru umamuuza bwana wako chilungamo, umanena za kampani yako kunena kuti kampani imwina si kuyenda bwino, chifukwa ngati sunena chilungamo kampani yo ikamagwa ndiye kuti nawenso wagwera pompo. Chimozimozinso anthu andale tiye tiphunzire kumauza mabwana athu chilungamo monga mmene akupangira Ayuba James komanso Anthony Bendulo. Kuteko muona anthu ena akuwada Anthony Bendulo yo komanso Ayuba James, koma anthu akuyima pa chilungamo. Chilungamo ndichofunikira kwambiri chifukwa chimathandiza kuti pamawa chizakhale ngati reference point. Choncho ndikuthokozeni inuyo Ayuba James komanso Anthony Bendulo MCP amene mukutha kuyima pa chilungamo osaopa, osapanga mantha ndikumuuza president Chakwera pa zonyasa zimene akuchita, chifukwa ngati zimene zipitirire ndiye kuti nonse mukagwera limodzi. Nchimozimozinso m'Malawi munomo muli anthu ena amene ali ndi maudindo osiyanasiyana, mabwana amene amangomvera zina zilizonse, safuna kugwira ntchito yawo ma professional. Ine ndimafuna ndimuyamike uyuyu Commissioner Kaira amene anali Commissioner of Police wa Southern Region amene wasamusiridwa ku Luchenza chifukwa chopanga chofunikiracho. Chifukwa tu munthu ukamangidwa sikusonyeza kuti ndiwe olakwa, amene amakakupeza olakwa ndi akhoti. Choncho inu Akaira ndachiziwa chifukwa chimene inu mwasamusiridwa kupita ku Luchenza. Mwasamusiridwa chifukwa 1 ndinu wa chilungamo, 2 ndinu amene mumagwira ntchito mwa professional. Mukusiyana ndi apolisi ena ankhanza amene amagwira ntchito mofuna kumuchita praise bwana, amene amagwira ntchito mosaziwa zimene akupanga. Ndafuna ndichite condemn in the strongest terms nchitidwe umene wachitika dzulo ku area 3 pamene wa polisi waombera mzimayi wamkulu wa amayi wa muchigawo chapakati ndi mfuti. Ndipo ndizodabwisa kwambiri kuti apolisi akamatulusa statement yonena kuti tikufufuza kuti tiziwe chimene chinachitika. This is a very very serious crime imene paziko lapansi ngati mayiko amene ali otukuka samalola manyaka ngati amenewa. Wa polisi amene wapanga zimene zibainawo anayenera atamangidwa. Ndipo ndizodabwisa kwambiri kunena kuti apolisi athu every time kukachitika nkhani yokuti ndi straightforward amathamangira mawu onena kuti kuchita tikupanga beka fukufuku tifufuze. Mufufuzapo chani nkhani ya straightforward? Kuterako zimene ndi zimene mmafuna kunena kuti Kaira Commissioner of Police wa Southern Region apange nthawi imeneyo Suleiman
atamangidwa kuti amene ujayo aombere anthu. Ndiye ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti inu akaira ndinu munthu wokongola kwambiri komanso munthu wophunzira kwambiri amene simunalole manyaka ngati amene wawa. Zisiru zimene sizimaganiza bwino zimachita behave umene wapangira wa polisi wa ku area 3 kumuombera mzimayi chifukwa choti anabwera kuzaona Vice President Alfred Gangata. Izi mukupanga izi inu apolisi inuyo kuphatikizapo wamkulu wa ame, kuphatikizapo mayi Yolamu, mawa zizakusatani, ziko limasintha at the blink of an eye, zinthu zimakonza kusintha. Ndikumadabwaso kuti kodi abale zulo lija zinachitika zijandizi, inunso ndikumadabwa. Osamapanga matama, ndikupempheni nonse inu amene muli m'maudindo osiyanasiyana mukhale anthu oona patali, muzigwira ntchito yanu posatira malamulo. Ndipo ino ndi nthawi yonena kuti tonse omenyera maufulu wabakiri muluzi, anamiwa, antanyiwa, Pastor Shumba, ndi tonse amene timamenyera maufulu mwa genuine tikumane, tilembe kalata yopita ku mayiko akunja, yopita ku ziko ngati la America, yopita ku maembassies osiyanasiyana, mayiko osiyanasiyana, kupereka za abuse imene ikuchitika kuno ku Malawi, kusumira boma, kuaneneza boma, kumuneneza wamkulu wa ame, kumuneneza wamkulu wa polisi pa zimene akupanga. Chifukwa ndikoyamba kuno ku Malawi kumuona wamkulu wa ame akulowerera nkhani za ziko, nkhani za human rights. Yeti taonapo mayiko ena akupanga zofunikirazo. Mayiko ena wamkulu wa ame amakhala munthu wobisika kwambiri. Wamkulu wa ame sapangisa press conference ya chisawawa. Wamkulu wa ame sa mabakira boma kapena chipani cholamula. Wamkulu wa ame roho yake amadziwa kuti ineyo am here to protect my citizens aziko. Koma izi akupanga awawa aujeni awawa Valentino Phiri ndizodabwisa kwambiri, ndipo sizinachitikepo mu history ya ziko lino. Zimene akupanga Merini Yolamu sizinachitikepo. Ife ku Malawi kuno takhalapo ndi majeno osiyanasiyana ngati aemwemu Khanga, Yohane, Adani Maulana, Abinauli, Asimwaka, Achiwambo, Achiziko, Aechi Odiro, Ai Maulana, Ajisupuni, Anundwe, komanso Anamathanga. Sitinaonepo kuphatikizapo a PV Phiri, sitinaonepo anthu amene wawa majeno amene wawa wa ame akupangisapo press conference kapena kumalankhula ma statement oonesa kunena kuti yo akubakira chipani a particular party. Chisanzo chokongola kwambiri chimene mungaziwe ndi chachitika ku Mozambique pamene wa opposition anapita kuthawira kunja, pobwera ame yakumeneko yaku Mozambique ko inakamulandira pa airport, kusonyeza kuti ame yakumeneko ikuziwa roho yawo. Osakhala uchisiru tili nawo kuno ku Malawi, wame kumaonesa kuti yeye ndo andale, wame kumabakira chipani ndi uchisiru weni. Ndi chifukwa chake makolo amakuuza ninu ana kunena kuti pitani ku sukulu mukaphunzire. Chifukwa munthu ukapita ku sukulu ndikukaphunzira umakhala wanzeru komanso umazindikira monga mene wapangira Kaira ujayo. Ndikuthokozeni Kaira chifukwa mukanaononga mbiri yanu pachabe chifukwa cha zisiru ngati zimene zizi, zisiru za mboma zimene sizikuziwa zimene zikupanga anthu amene analowa mboma koma osaziwa chimene alowera mbomamo. Lero zosatira zake ndizi, apolisi akungowombera anthu osiyanasiyana kumapanga nkhanza zosiyanasiyana pakana kukafika saizi yomuwombera mzimayi chifukwa chokuti wabwera ku area 3 kukamuona munthu amene wamangidwa, amenenso khoti silinampezeso kuti ndiolakwa kapena ayi. Umenewo ndi uchisiru. Andi ngati tili ndi ame imene ili yopangisa manyazi, mtsogoleri wacho yopangisa manyazi ndiye ndi ame yaku Malawi. Izi ndikulankhula ndine Boni Kalindo, ndipo ndikulankhulira Malawi momuno.
chifukwa mwina mukhoza kumanena kuti amene mwina ali ku South Africa, mwina amene iye ali ku Zambia, ine ndili Malawi muno ndipo ndimayenda opanda bodyguard, sindimaopa wina aliyense, ndimangolankhula chimene ndikuchiona kuti ndi chilungamocho. Chifukwa zimene mukupanga muno Malawi inu andale, komanso inu akuluakulu a polisi, komanso akuluakulu a ame, ndi zinthu za uchisiru kwambiri zimene ngakhale kuameko ndizopangisa manyazi. Sitinambe ife tamuonapo jeno wa ame ngakhale olowa ku America akumalowerera nkhani za ndale. Even oloma president akumeneko ku America kungakhale Obama, Biden komanso Trump akafusidwa nkhani ya security amanena kuti iwo sakufuna kulowerera. Koma zakuno zindendi manyaka, mukafuna kuuzidwa chilungamo simafuna kumva. Komatu anthu aliko kumeneko ku MCP kukondane, kuli anthu ena ku MCP ko ozindikira amene akuona kuti komatu MCP kupita ku chipompo, koma kuteko ndiye kuti anthu ena ayamba kuwada anthu onena chilungamo. Ineyo ndimakonda anthu onena chilungamo, ndipo akanakhalapo kuti kunali Anthony Bendulo 10 komanso anzawo amene ndawanenawa akanakhalapo kuti analipo anthu okwanira, ziko lili bwino kwambiri. Chifukwa ndiye kuti za uchisiru zangati zimene zizakuchitika. Ayuba James ndikuthokoze, Anthony Bendulo ndikuthokozeni kwambiri chifukwa poyima pa chilungamo. Aliko soyena kumene koko amene mwina sanatuluke koma chilungamocho amachifuna akuchinena. Nthawi yanu ndi inoyo, chifukwa ngati simumuuza chakwera chilungamo chomuuza kunena kuti abwana anthu kunja kuno ndiokwiya, anthu Malawi muno ndiolusa, ndiye kuti pamene ati azika agwa chakwera inunso magwera pombo. Zimenezo ndi zimene amapanga anthu anzeru, anthu oganiza, amamuuza munthu chilungamo. Kuli bwino munthu umuuze chilungamo ndikusiyana ndi kumuuza boza azisekerera, chifukwa azakaziwa pamawa azakuda kwambiri. So uchisiru ukupangika muno Malawi ndi uchisiru umene sunayenera kuti uzipangika muziko la democracy. Takhalapo ife ndi ma president, takhalapo ndi Bakiri Muluzi, takhalapo ndi Bingwa Mutharika, takhalapo ndi Joyce Banda, takhalapo ndi Peter Mutharika. Sizinachitekepo zangati zimene zikuti waame azikalowerera nkhani za politics. Ame amakhala neutral, amaziwa ijeni nchito yawo, amaziwa roho yawo. Ndipo tikuthokozeni inu ame general onse amene munachita retire mwagwira nchito muno Malawi. Ziko limayenda bwino, ndipo mwatitetezera ifeyo, mwateteza anthu anu mopanda kunyengerera, mopanda kuonesa mbali. Koma izizi za nchinjizi. Ndipo china chitika ndi chani? Onse inspector general komanso wankulu wame kukakhala onse anchinji, kukasankha munthu ni mulongwaje, onse mitu yawo yosayenda bwino. Mukupangisa manyazi kwambiri, mukupangisa manyazi, mukwatenga kuameko ngatiso kulibe kwa anthu ophunzira. Komatu kuame kuli anthu ophunzira, chifukwa ina amangoiona ame iso ngati mwina ndi amanyaka, kuma kuli anthu ophunzira. Tikupempheniso inu ma authorities muzisankha anthu ophunzira bwino amene ali ndi integrity, osakhala azatenge. Munthu ukakhala kuti sunapite ku sukulu bwino umangosatira china chilichonse chimene angakuuze abwana ako. Koma munthu ophunzira umadziwa kunena kuti this is the right time. Monga amene wapangira Kaira uja, Kaira musadandaule iyayi. Ngati ku polisi kuli munthu wokongola ophunzira bwino ndiye ndi Kaira, andiso musakalole nyumba kuluchenzako. Nyumba yanu muzikhalabe ku Blantyre muzingoyendera. Ineyo ni madabwa ndi ziko lino, kodi ziko lino ndila mtundu wanji? Ziko lino ndila anthu otembereredwa. Ena ndi awa ma Catholics akulolera kunena kuti atazipasidwa chitetezo ndi aboma, apolisi ataona kunena kuti Chilima mwalira ndi akufuna apanga achite silence asamaneneza imfa ya Chilima. Pakali panopa boma la konza ndondomeko logadira mabishopu wonse muno Malawi makamaka kuzomba. Iniyo ngati simusamalira iniyo mabishopu akatolika, mukuyenera mupeze security yanu iziteteza mabishopu wanu. Koma izi mukumalola kunena kuti azikupasa ni security ya policies,
siku lina muzalira. Muzifunse nokha kunena kuti kodi chali chimalayi muno ndi cha Katolika okha, nanga Service Day kulibe abusa, Asilamu, a Muslim Association kulibeko mashehe, a CCAP kulibeko azibusa, kulibeko kumene koko mazibusa osiyana-siyana, amachalichi osiyana-siyana, bwanji sakuwapasa security. A CCAP nkati, a Service Day nkati, machalichi osiyana-siyana anapuse nkati, topia marastamen bwanji sakuwapasa security. Lero akupereka security kwa anthu okha ati ma Catholics. Muziwe kunena kuti inu akatolika amene ndi pusi akufuna kunyengerereni. Itangotuluka nkhani imene ijayo ya Bishop Msusa kutero kwa boma akonza ndondomeko akumachita kukalipira apolisi makamaka kuzomba kunena kuti ngati supita kukalondera kwa Bishop ndiye kuti ntchito yako ikonza kutha. Muziwe kuti imeneyo security imeneyo siya chilungamo, musamasusuke. Muno muli ma prophet ngati achina Bushiri, kuli ma prophet ena ake akunchinji ukuku, akuwaliranji ukuku, ma prophet opsa kwambiri. Bwanji amene osakuwapasa security, akukupasani security enu chifukwa chani? Akukupasani ni security chifukwa chani? Kuli a prophet ya mbewe, kuli a Sabao amene amayankhula zokupsya. Bwanji amene osakuwapasa security, akukupasani security eniyo au jenati a Roman Catholic chifukwa chani? Muziwe kuti boma iliri chiseko cha apana. Musamalire kopsya, musamalire. Timakukondani kwambiri a prophet ya mbewe, timakukondani kwambiri a prophet ya Sabao mango ima pa chilungamo. Koma muwalangize anzanuwo kunena kuti zimene akupanga zisiku lina azakanong'oneza bondo. A Living Waters akupezeka kuti akumalalika opanda ndani awo, opanda a security, a Stanley Ndovi. A Stanley Ndovi munamba mwaonapo aboma akuatumiza Stanley Ndovi kunja, munamba mwaonapo aboma akumutumiza Bushiri kunja. Muziwe zimene zokunena kuti zinthu sizili bwino. Anthu amene wachiseko cha apana ndi akunyengerera kunena kuti anthu amene wawa mmachalichi mwawo asamayankhule za ndani za chilima teni apase a polisi. Musamale kwambiri, uchisiru wachuluka kwambiri kuno ku Malawi. Ine sinemawo pandipo ndizanena chilungamo. Bon Kalindo, the DC, mwana wopya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.